السلام عليكم. اليوم نبداو الموديول تاع السيستيماتيك. في الانترودكسيون واش عندنا؟ مع الاول نعرفوا على شنو هي لا سيستيماتيك ولا تاكسونومي، وشنو هي ليستوريك وبرينسيپ تاع تاكسونومي، وشنو هي الاهميه تاع لا تاكسونومي، وكيفاش نمدوا لي سوفيكس لشاك كلاس ولا اوردر ولا فامي. Bon, la taxonomie c'est la discipline de classification des êtres vivants. معناتها هي علم اللي يدرس تصنيفات تاع الكائنات الحيه. Taxon هي وحده تاع الكلاسيفيكاسيون. L'espèce biologique constitue le taxon de base. نسحقوا ان espèce biologique باش نخدموا ولا نمدوا له un taxon de base. هاد لا تاكسونومي مقسومه لثلاثه: identification, classification, nomenclature. Identification شنو هي c'est un processus de comparaison des caractères des organismes avec des modèles décrits. معناتها راح نكومباريو l'espèce اللي عندنا بالespèce déjà كنا وصفناه وقرينا عليه déjà. Classification هي l'arrangement تاع les organismes en groupe ولا taxon. معناتها راح ننظموهم على حساب similitude et parenté évolutive. La nomenclature هي l'ensemble des règles régissent l'attribution d'un nom à chaque taxon. معناتها راح نمدو chaque taxon نمدو له اسم. هذه هي البيت تاع systématique. شنو هو؟ راح نكلاسيو les êtres vivants de manière rationnelle et de leur attribuer un nom. معناتها راح ننظموهم ونمدو لهم اسماوات. وشنو هي لا systématique؟ هي لو دومين اللي يمد لنا دي نون سيانتيفيك، يخدم لنا لا كلاسيفيكاسيون بور لي اورغانيزم، راح يوصفهم اللي ديكري، وثاني نقراو على ليستوريك ايفولوتيف معناتها كيفاش تطورت هاد لا سيستيماتيك، وثاني هاد لا سيستيماتيك ال بريزيرف لي كوليكسيون دورغانيزم معناتها راح تحافظ على لي كوليكسيون هذوما. نبداو بالهيستوريك اي برينسيپ دو تاكسونومي. مع الاول شكون اللي دار الاسم تاع تاكسونومي؟ هو ان سويدوا اسمه كارل فون ليني في 1707 حتى 1778. il a donné le nom taxonomie classification de type binomial ولا binaire. معناتها ولا عندنا زوج اسماوات genre ou l'espèce. هاي le nom double. Après جاء un botaniste suisse اسمه Augustin de Candolle. il a identifié les organismes en taxon في 1778 حتى 1841. Ce système de classification obéit à un système hiérarchique pyramidal. هذاك المثلث ولا الهرم اللي قريناه في زولوجي العام اللي فات. Une nomenclature légitime si elle respecte ces règles. معناتها راح تكون لا نومنكلاتور تاعنا شرعيه ولا مسموحه، لازم تطبق شروط اللي راح نقراو هذوك. Système binomial est utilisé. Première partie لازم يكون عندنا un genre. Deuxième هو l'espèce. هذا الاول اللي يكون مع الاول مكتوب بالماجيسكول. Première lettre تكون ماجيسكول، دوزيام تكون مينيسكول نورمال. اذا كنا في البي سي راح نديرو امبريمي اون ايتاليك، ولا كنا في الورقه ولا سوليني. Après sa citation, le nom du genre est abrégé sauf si il y a ambiguïté. معناتها غموض كيما اشريشيا كولي. après ما زعما كنا هضرنا عليها ديجا، ما راح نورمال نديرو او بوين كولي. ما عرفين نقراوها هكا. Les noms des autres rangs taxonomiques sont exprimés en italique souligné et leur première lettre est majuscule. هادو les noms تاع l'autre rang taxonomique كيما les ordres, famille, sous-famille, etc. La première lettre est toujours en majuscule. معناتها الحرف الاول دائما يكون ماجيسكول، اذا كان في الورقه souligné ولا italique. Le nom des taxons supérieurs au genre et inclut les ordres sont au féminin pluriel. معناتها اللي يكونوا فوق genre و يحتوي بثاني les ordres راح يكونوا en féminin pluriel. Les noms du genre et sous-genre sont au singulier. راح يكونوا مفرد. دوكا importance تاع la taxonomie. شنو هي الأهمية تاع هذا العلم التصنيف؟ Mettre de l'ordre dans les noms, quantité de connaissances sur les organismes. راح ننظموا الحالة وكل وحده نعرفوا عليها الخاصيات etc. Faire des prédictions et des hypothèses pour une recherche future. راح نديرو فرضيات باش نديرو لا ريشيرش تاعنا في الفيوتشر. Répartit les micro-organismes en groupes significatifs utiles avec des noms précis, de sorte que les microbiologistes peuvent les étudier. معناتها راح نرتبوا الكائنات المجهرية en groupe
utile باش les microbiologistes تجيهم سهلة باش يقراو عليهم. essentiel pour l'identification précise des micro-organismes. راح تسمح لنا باش نقراو على les micro-organismes و l'identification تاعهم لينا سهلة. définition de l'espèce bactérienne. شنو هو l'espèce bactérienne في la bactériologie؟ ما عندناش définition exacte et universelle. اش فاو بلي ما نقدروش نديرو définition exacte وتاني عالمية. mais كاين plusieurs propositions لي داروهم. نقدروا نقولوا على l'espèce bactérienne بلي هو l'ensemble des souches اللي بارطاجيو nombreuses propriétés et diffèrent des autres groupes، راح يشتركوا في نفس الخصائص. ونقدروا نقولوا عليهم l'ensemble des organismes qui partagent les mêmes séquences pour l'essentiel de leurs gènes domestiques. عندها راح كيفاش يقولوا يتشاركوا في les mêmes séquences تاع les gènes. بون نسيت ما قلت لكم شافسا chaque ordre نزيدوا له suffix al. شوفوا كيفاش مكتوبه ALES. chaque famille inné هكا EAE. chaque sous-famille نزيدوا لها OID. هذا ما كان.